Dokter Satish Boolell, bonzour. Laktialite saniter, li marke par Zika virus. Or, sa, nou tann dir ki se an Ouganda, an 1947, ki nou dekouver lapremier fwa sa virus la. Se vre, boukou sa bann virus rar ki pe vini la, li orizinn de Lafrik. Pou bann rezon ki fer zot pe reaktive mintnan, mo pa konpran. E ena enn paralelism avek le sida alepok ki ti orizinn kelkepar ankor, hein? An Afrik. An Afrik. Me ena enn mank dinformasion total sir sa virus la. Seki pe donn nou, pe donn nou par a kont gout. E mo swete ki le minister de la Sante de Lil Moris, zot osi ekout inpe nouvel, kone ki ena inpe danze, pa atann premie problem ki pou leve, e lerla pou reazir. Mo pa trouv nanye ki inn sanze dan nou lapros medikal. Mo pa trouv fogging inn rekomanse ou inn intensifie. Mo pa trouv ki lapopilasion inn averti de risk e de danze. Tou seki nou pe gagne, se par lapres internasional. La, nou tann dir ena enn eleman sexiel. Ena boukou dinformasion ki manke. Ena enn virus ki probableman inn fer enn mitasion, parski bann virus ki mite, e dan bann zonn mizer, bann zonn d'extrême pauvreté, pena okenn monitor sa bann virus la. Me la, nou pe gagn sak lane kiksoz pe arive. Sel zafer ki zot inn dir ki le vekter est le même, e bizin panse ki sa vekter de chikungunya ki pe sarye sa osi, li bann vekter dengue, mo krwar, sa. Wi, zisteman, ena boukou de similarite ant, e mo pa anvi alarm la dimoun. Me ti a bon kone kote ena sa bann vekter la osi, dan Losean Indien. Ou pou etone ki landrwa ena li, hein, bann vekter. Zisteman, kan nou koz la deng, par exanp, Chagos, ena. Chagos. Chagos, mwa, mo kone. Nou kone ki dan larezion, se la deng sorti de Komor, dan set rezion de set parti de Losean Indien. Eski ena bann similarite ant sa bann maladi chikungunya, deng, Zika virus? Evidaman, kan ou ena enn vekter, kan ou ena enn vekter pe sarye enn virus, se le virolog ki mie plase ki mwa pou dir. Me mwa, mo pa dir li, mwa, mo lapros, se pa sa, hein. Mo pa virolog, mo pa pedan, mo pa deklar misie konn tou. Me sel zafer ki mo pou deklar misie konn tou, si ou gagn enn kes, aster la ki ou fer? Eski ou ena bann fasilite dizolasion? Mwa, mo rapel enn fwa, Carlos ti gagn problem de deng dan so intensive care. E se ti etonan, bann dokter ti kone, nou ti bizin al rod enn moustiker. Met otour malad la pou moustik pa dan lasal, pa pik li, al pik enn lot. Mwa, mo ti a kontan et averti, et miz o parfin de ki bann fasilite bizin rasir popilasion. Parski bann madam, mo trouv, dapre televizion, hein, mo trouv bann pe fer bann eko. Bann eko. Ah, be eko la, li pa garanti parski, ou kone, alepok, mwa, mo rapel enn ti zistwar ki pou interesan, kan ekografi ti fek rantre dan zinekolozi, enn gran konsiltan ti deside ena zimo, hein, dan vant enn madam. Me apre, il s'est trouvé ki pa ti zimo, ti enn defisians de skalp ki fer laservel la sorti andeor. Donk, mintnan, mwa, mo ti a sizere osi ki boukou bann medsin aret badinn ek bann aparey ekografi. Parski enn aparey ekografi, gard dan kabine, zis pou manz enn lamone ek dimoun ki pe vinn detour. Si ou konn servi, les le radiolog la responsabilite de diagnostike. Bizin aret zwe a lapranti sorsie. E o nivo di minister, o nivo de pratisien. Atann, ti mo rod enn kestion pou twa, li la, to ena lor masinn ekografi, to fer mwa devie la. Tann bon, wi, zisteman. Ou ti pe dir li, minister bizin pran tou sa. La, ena bann Morisien ki pe al Zwe Olinpik. Le Brezil, li bizin regle sa problem de Zika virus la disi 4, 5 mwa. Eski pou bizin enn kontrol lor sa bann teknisien, bann delegasion ofisiel, bann dimoun ki pou al le Brezil e ki pou retourne? Bann atlet lontan, bien okouran ki mwa osi, mwa ti form bann parti dan lekip Michael Glover, bann lekip medikal de Michael Glover. E bien souvan, ti ena boukou bann avertisman ki nou pa ti pran an konsiderasion, spesialman kan nou ti fer bann tournwa d'Afrik a Moris. Sa, sa ankor pli danzere, hein. Mo pa anvi et mesan, mo pa kominal, mo pa rasis, me kan ou fer bann tournwa d'Afrik a Moris, ou bizin plis monitor bann seki sorti andeor ou pei pe vinn isi, ki bann seki pe sorti kot ou pe ale. Seki sorti kot ou pe ale, kan li retourne, ou bizin chek li. Me bann atlet etranze ki sorti sir le kontinan, kelkeswa le kontinan, ki vinn avek enn infeksion, ki li vinn fann sa parmi ou atlet lokal, ou ena enn danze. E ou konpran ki mo le dir ou, mo pa pe akiz dimoralite ou de kontak, me ena, dizon, ena bann kontak fizik ant atlet ki ou bizin pran prekosion. Enn fwa ou pran prekosion, ou inpe pli safe. Dokter Boolell, mersi boukou.